Malawi Today. Tsopano nazi nkhani zathu mwatsatanetsatane ndipo mu nkhani yathu yoyamba mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda watuluka mchipatala kumene amalandira thandizo la mankhwala ndipo apita nawo ku ndende ya Maula mu mzinda wa Lilongwe. Oyimira Banda pa milandu George Jefferson Kadzipatike watsimikiza izi ponena kuti Banda adzidikira chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu chokhudza pempho la belo ali ku ndendeyi. Akadzipatike akufotokoza. Ndizoona ndikhale kuti sakupeza bwino kwenikweni komabe awatulutsa kuchipatalako nde chifukwa chonena kuti mlandu adakapitirira ku khoti papa ndekuti apita ku Maula prison koma mnoti kuyembekezabe chigamulo cha belo chifukwa tinapanga application yathu ya belo ku High Court sabata yathu nde tikuyembekezabe kuti ajaji atulutsa chigamulo chawo nthawi ina iliyonse. Apolisi adamanga Chimwendo Banda kumayambiriro a mwezi uno powaganizira kuti adapalamula mlandu ofuna kupha mchaka cha 2021. Bungwe la Consumers Association of Malawi Kama lati pakadali pano palibe chiyembekezo kuti zinthu zikhala bwino mchaka chikubwerachi. Isaac Salima akufotokoza. Mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi ya John Kapito ati pakadali pano palibe chachikulu imene chikuchitika pofuna kubwezeretsanso chuma kotero kuti palibe chiyembekezo kwa anthu ogula katundu pamene anthu akolowa mchaka chatsopano. Chikhulupiriro chimabwera pokapoka ngati muimiro anthu mukupanga china chini. Wapakati pano pa dziko la Malawi imene lichokera kumbuyo kumene zinali tikupangapo china chilichonse mdziko muno choti chingabweretse kuti chuma chino chibwerere mchimake. Usapanga chilichonseko kusonyeza kunena kuti zinthu zikhala zikupitirira mmene zinalilimo pachoti palibe masomphenya amene tikusonyezapo onena kuti mwina ndalama zikupezeka kapena anthu amba kupeza ndalama ntchito zikhala zikupezeka zonsezi zikuoneka kuti alipo amene alidikirwi. Amene amayankhulira chipani cha UTM a Felix Njawala ati pakadali pano mpovuta kuloza zimene dziko lino lapindula kuchokera pamene lidachita chisankho. Tasintha boma chifukwa chonena kuti chiyembekezo anthu anachiona kuti sichinakwaniritsidwe ndi boma limene lapitalo. Pano labwera boma lina la DPP anthu akudikirira aone kuti kodi aboma la DPP apanga zotani. Nkhani yayikulu kwambiri imene Amalawi akuyang'ana ndi nkhani ndipo za malonda zambiri zagwa pansi chifukwa kuti ochita malonda anakumana ndi mavuto ngati akusowa kwa mafuta, kusowa kwa ndalama zakudya, kubwera pafupi kwa mitengo komanso kumene kunapangisa kuti kulipo business ndalama zake zoti kupakirangitanga. Dziko lino lidachita chisankho pa 16 Septemba chaka chino pamene lidayika pa mpando ulamuliro watsopano wa chipani cha DPP. Nduna yona za chuma Joseph Mwanamveka sabata yatha atifotokozera kuti chuma cha dziko lino chisintha pamene boma layika padera ndondomeko komanso mfundo zabwino zofuna kukonza chumachi. Litaona kuti motsika mtengo wa masacheti kupitirira kuononga achinyamata ambiri mdziko muno, boma lidaletsa kugulitsa mowawo mchaka cha 2015. Koma pakupita kwa nthawi zikuoneka kuti palibe chasintha. Achinyamata ambiri akupitirira kumwa mowa modziwala kamba kakuti wambiri ukumakhala otsika mtengo. Mu ripoti lathu lapadera Isaac Salima akuoneka momwe vuto la kumwa mowa mwauchidakwa likuonongera tsogolo la achinyamata omwe akadapindulira dziko lino. Ndi chama 8 kumawa wala chitatu ndipo tili mu township ya Ndilande mzinda wa Blantyre amene anthu akuthamangira malo osiyanasiyana kukachita business kapena kukagwira ntchito osiyanasiyana. Elliot amene sizina lake lenileni waledzera kale. Iye adali akuzandama amene amakalowanso mchipinda chimene amamweramo mowa ndipo tidamuyitanira pambali kuti ticheze naye. Iye adati palibe chimene angachite mmoyo uno malinga ndi kuti sali pa ntchito ndipo chimene adachiona ndi kumangomwa mowa komanso kuchita zina zimene
zingamamusangalase. Elliot adati amadalira maganyu pa msika wa Ndilande. Pa tsiku limene tidafika pamalowa zidali zokayikitsa ngati iyeyu akadakwanisa kuchita maganyu malinga ndi kuti adali adalezera kwambiri. Ndipo mayi wina amene ndamupezanso amagulitsa mowa pamalopa. Iyeyu ali ndi zaka 25 ndipo ali ndi ana atatu. Iye adatifotokozera kuti adasiya sukulu zaka zambuyomu kamba ka imfa ya makolo ake ndipo adaganiza zomangogulitsa kachaso. Iye adati amatsegula malo ogulitsirapo mowa cham'ma 6 koloko mmawa ndipo anthu ambiri amakhala kuti aledzera ikamafika cham'ma 7 koloko. Mmodzi wa anthu amene amamwa mowa pamalowa adanena kuti kwambiri amachita mchitidwe wakumwa mowa malinga ndi kusowa zochita. Zimene zikupangitsa kuti umphawi umenewo ndipo mchitidwe kuti ukati zochita palibe zenizeni zogwirika achinyamatape. Ndisimangoledzera kunyezera mavuto ayinso apanso timapempha boma ulendo uno asogolera achinyamata, asogolere azimayi, asogolere atsikana, atisogolerenso wina aliyense. Malo ambiri ogulitsirapo mowa monga ngati ku Ndilande amapezeka kuseri kwa PTC yakale mderali. Malowa amakhala ndi anthu ambiri tsiku lililonse pamene anthu amakhala kusinthana kukamwa mowa. Mmodzi wa anthu amene amamwa mowa pamalowa adatifotokozeranso kuti ndi 500 kwacha yokha munthu umakhoza kumwa mowa nkuledzera. Chaka chatha nkhani yokhuza mowa umene umatengedwa ngati wosaloledwa komanso masacheti idamanga nthenje pamene anthu ena kwa Manase mu mzinda wa Blantyre adamwalira atamwa mowa otchedwa Ambuye Mtengeni. Apolisi adathamangira kumalo uku pamene mwazina adakalanda komanso kuseka malo amene amagulitsa mowa osavomerezekawu. Koma zikuoneka kuti pakadali pano mchitidwewu udakapitirirabe. Kodi apolisi akuchitapo chani pa nkhaniyi? Othandizira woyankhulira polisi mchigawo chakumwera cha Kuzambwe a Andrew Mayawo adati iwowa amachitabe kalondolondo wawo. Gawo loyambirira umakhala kuti kodi anthu amene akugulitsa mowa umene ndi wovomerezeka kapena ayi. Mbali yachiwiri tikuyang'ana ona kuti kodi mowa chabwino ndi wovomerezeka koma munthu ali ndi chilolezo choti akhoza kumapanga business yogulitsa mowa ichatimati license. Ndiye tikabwera nkhani ya license imene imakhala m'manja mwa anzathu a city assembly. Pameneno tikakamba nkhani ya kuna kuvomerezeka kuti mowa ndi wovomerezeka ndiye kuti kubwerano tikuyang'anizana ndi anzathu a Malawi Bureau of Standards. Mkulu wa bungwe la Drug Fight Malawi Nelson Zakeyu ati dziko lino likhoza kupewa kumayitanisa mowa umene ndi osaloledwa kufika mdziko muno litamakhazikitsa malamulo oyenera okhudza mowa. Mchizungu ndomekwemerero chamati National Alcohol Policy. Kuyiyang'ana bwino ndomekwemereyi inapangidwe maluso kwambiri moti kuti ngadatha mwina kuteteza mtundu wa anthu achinyamata ambiri koma mwina pazifukwa zina kukhala ngati ndomekwemereyi mpakana pano kubomako sikugwira ntchito. Ndipo mkulu wa bungwe la Young Achievers for Development Jefferson Milanzi adati kusowekera kwa ndondomeko zokhuza nkhani za mowa ndikumenenso kukuonjezera mavutowa. Kuli ineyo ndimagwiranso ndi bungwe limene timalitchula kuti Southern Africa Alcohol Policy ku Malawi kunoku ndine board chairperson. Ngati bungwe tikuyang'ana kunena kuti policy yokhuza za mowa tikhoza kuipangisa bwanji kuti ifike paja poti kugwira ntchito. Ndi document yabwino muli malamulo munayikidwa ndondomeko zosiyana-siyana. Ndondomeko zina zimene anayikamo ndi zija zonena kuti kodi tingapange bwanji kuti mowa umene uwu achinyamata asamaufikire. Mkulu wa khonsolo ya mzinda wa Blantyre Dennis Chinsewu ati khonsolo yawo yakhale kumayenderabe malo ena ogulitsirapo mowa. Ndiye ife tapanga ndondomeko yenena kuti mwina tizitha kumayendera mwina kawiri pachaka komabe ngakhale kawiri pachaka pasati kokwanira timanena kuti titakhala kuti mwina tapeza ndalama zokwanira titha kumapanga mwina kapena miyezi 3 ina iliyonse cholinga chakuti mwina vuto limene litithane nalo. Ndipo chipatala cha St John of God cha mumzinda wa Nzuzu chakhala chochitapo kafukufuku pa nkhani zokhuza izi pamene kafukufuku wake amene adachitika chaka 2022 zidaonetsa kuti kumwa mowa komanso mankhwala ena ozunguza bongo zikupitirirabe makamaka pakati pa achinyamata.
iwo aonesanso kuti mchaka chino cha 2025 chiwerengerochi chakulanso pamene nkhani zokhuza mowa ndi zomwe zikumanga nthenje. Kafukufuku uyu adaonesanso kuti amuna ndi amene akutsogola kwambiri pa nkhani yomwe mowa, pamene achinyamata pakati pa zaka 20 komanso 39 ndi amene akumachita izi. Mwazina, ndondomeko ya chitukuko ya mala 2063 imawunikira kuti dziko lino idzakhale lotukuka pa nkhani za chuma komanso zina pofika chaka 2063. Ndondomekoyi ikuwunikiranso pokhazikika kuti anthu athandizire kuti dziko lino lidzachite bwino pa nkhani za maphunziro, umoyo komanso kutukuka m'magawo ena. Izi nchimozimozinso ndi ndondomeko ina yofuna kutukula dziko lino ya Sustainable Development Goals. Koma ngati dziko lino likupitirira kutaya achinyamata ake amene akadathandizira pa nkhani ngati izi, amene akuchita mchitidwe wakumwa mowa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ena ozunguza ubongo, kodi dzikoli likawapeza kuti anthu amene angathandizire kuti izi zikwanisidwe? Ripoti lathu lapadera ndi Isaac Salima. Kupitirira ni nkhani zathu, akuluakulu pa chipatala cha Usisia ku Nkhatabe ati ntchito za umoyo makamaka zolera komanso kudziteteza ku matenda opatsirana zayamba kuyenda bwino kamba ka ntchito za boma komanso mabungwe. Mkulu woona za umoyo wa achinyamata makamaka pa nkhani za uchembere wabwino ati chiwerengero cha achinyamata omwe akumalandira thandizo lotere chakwera ndi pafupifupi 28% kuyambira mchaka cha 2024 kufika 2025. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Mkulu woona za umoyo wa achinyamata pa chipatala cha Usisia Kevin Ngwira anati nthawi zambiri achinyamata amachita manyazi kupita kuchipatala kukalandira uphungu okhuza uchembere komanso ubereki. Angwira anaonjezerapo kuti izi nkuphatikizirapo kulandira thandizo la mankhwala ku matenda opatsirana pogonana monga HIV and AIDS. Iwo anati mwachisanzo mchaka cha 2023 kufika 2024 anyamata okwana 78 okha ndi amene anakalandira uphungu wa matenda a HIV and AIDS, ndipo atatu mwa iwo anayamba kulandira thandizo la mankhwala. Koma anati kufika mwezi wa Novemba chaka chino achinyamata opyola 100 anakalandira uphungu okhuza matenda opatsirana pogonana, ndipo asanu ndi atatu ayamba kale kulandira mankhwala otalikitsa moyo. Iwo anati kuchuluka kwa chiwerengerochi ndi kamba ka ntchito za mabungwe monga Temwa Malawi limene lakhala likugwira ntchito zolimbikitsa anthu pa nkhani za umoyo. Tikutha kuona chifukwa munthu akamba mankhwala ndi kuti chiwerengero choti iyeyo chachiopsezo choti akhoza kudwala matenda a AIDS chimachepa, komanso kuti akhoza matenda aja kupatsira munthu wina amatha kuna kuti matenda aja mphamvu imakhala kuti yakachirombo kachepa, ndeno munthu wina sangatenge. Komanso tindi mankhwala amene timati PrEP achinyamata kubwera kwambiri amene akudzatenga mankhwalawa motero kuti ife ndiwosangalala kuna kuti mwina kusisia kuno kwa chiwerengero choti anthu akhoza kudwala matenda HIV and AIDS chikhoza kuchepa. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Akondwani Botha anati iwo ngozipereka kupitirira ndi ntchitozi makamaka madera amene ndovuta kufikirika monga Usisia. Bungwe la Temwa Malawi lakhala likugwira ntchito ku dera la Usisia ku Nkhatabe kwa zaka 21 tsopano. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi a Amram Gujari wati aonetsetsa kuti maiko a Malawi ndi India akugwirira ntchito limodzi polimbikitsa ntchito za maphunziro mdziko muno. Iwo ayankhula izi atayendera sukulu ya ukachenjede ya DMI St John the Baptist mu mzinda wa Lilongwe. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Aguja ali maphunziro ndi imodzi mwa ntchito zomwe iwo ayika patsogolo kuti agwire limodzi ndi dziko la Malawi mu zaka zitatu zikubwerazi, potengera kuti dziko la India limalimbikitsa ubale wabwino ndi maiko ena pa nkhani zolimbikitsa maphunziro. Ndipo mkulu wa sukulu ya DMI Amaraj Ambrose ayamikira komishonalayu, ndipo iwo ati aonetsetsa kuti agwira nawo ntchito limodzi potukula maphunziro mdziko muno. Sukulu ya DMI pambali poti imapereka maphunziro, iwo imagwiranso ntchito zotukula amayi ndi achinyamata m'madera osiyanasiyana. Sukulu ya ubusa ya ISOS Lolemba inali ndi mwambo wokondwerera kuti abuso okwana 200 atsiriza maphunziro a ubusa ndi zamalonda.
mwambo unachitikira mu mzinda wa Lilongwe ndipo mwini wa sukuluyi Prophet Shepherd Bushiri ndi amene anali mlendo olemekezeka. Wezi Gausi ali ndi ripoti. By virtue of the authority vested in my office, I award these candidates diplomas in theology, leadership, business and innovation. Malingana ndi mtsogoleri wa sukuluyi a Prophet Shepherd Bushiri atophunzira amene alandira mapepala awo ndi chisonyezo chachikulu kuti nkhani za mipingo zimagwirizana ndi maphunziro. Iwo ati ndokondwa kuwuzanso mtundu wa Malawi kuti sukulu yawo ya ISOS tsopano ndiyovomerezeka. Pambali pa zimene amaphunzira zoloweza ku sukulu ka zotani ayina akhalenso ndi maluso osiyanasiyana. Chifukwa chake anthu lero lino atenga madiploma a innovation kapena kuphunzira maluso osiyanasiyana mu business makamaka. Nkhani yakulu ndi imene kuti tikulimbikisa amipingo onse komanso atsogoleri onse kuti magawo athu kapena madera athu kuti makhala anthu talimbikise kwambiri. Poyankhulapo mmodzi mwa anthu amene amaliza nawo maphunziro pa sukulu imeneyi amene ndi mmodzi mwa mafumu ku dziko la South Africa a Chris Ezekiel Nkosikhona ati ndikofunikira kwambiri kuti mafumu azitenga nawo gawo pa nkhani za chipembedzo komanso ulamuliro wabwino. Kumwambowu kunabwera anthu osiyanasiyana, atsogoleri a mipingo ochokera dziko la Malawi komanso maiko ena. Munkhani za m'maiko ena, boma la China lachita chionetsero cha ukadaulo wake wa nkhondo pafupi ndi dziko la Taiwan. Asilikali apamadzi amlengalenga komanso apamtunda ndiwo achita chionetserochi atengati chenjezo kwa dziko la Taiwan lomwe amati ndi mbali imodzi ya dzikolo ngakhale kuti limachita zinthu ngati loyima palokha. Izi zikuchitika boma la America litagulitsa zida za nkhondo za ndalama zokwana $11 billion ku dziko la Taiwan. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insumitu yake. Mlembi wamkulu wa chipani cha MCP akamusiya ku ndende ya Maula. Bungwe la Kama lati ndi zokayikitsa kuti zinthu zisintha chaka chamawa. Ndipo mulipoti lathu lapadera Isaac Salima akuunika momwe vuto la kumomowa mwauchidakwa likuonongera tsogolo la chinyamata omwe akadapindulira dziko lino. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba lathu la Times 360 Malawi, pa X @Times 360 Malawi komanso posindikiza star 1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndine Benedetta Chiwandamia, madzulo abwino.